Ia, ua uma. Ua uma le musika. Ah, le, e le faamusika o le i le YouTube. Faafeiloai lenei vaega o le afiafi i le suafa manumalo o le Alii Faaola o Iesu Keriso. Ua mafai foi ona aumai lo outou soifua laulelei, ia, ma se ola vaivai foi o lenei faatauvaa. Mafai foi ona tatou feiloai i le afiafi lenei o le Aso Gafua lea ua tea laitiiti le aso 7, Aso Gafua le aso 16 lenei o le masina o Tesema 2024. Ia, a o tatou i ai i le savaliga e pei ona lamalama faaiu ai foi, ia po ua tatou tulata i le faaiuga foi o lenei tausaga 2024. Ia, a ua po ua sauni mai ia le tatou tausaga fou 2025. Lona uiga, e tatau ona tatou tofu ma mea mama i le 2025. Aua ne i o tatou o ma ni mea palapala i le 2025. Ia, ae pule lava le tagata ia. Ioe, e le aoaia e lenei faatauvaa le tofa, le aufaitofa a le atunuu. Ia, o outou foi o le au matutua, ia, pule lava le tagata ia i ana ia. A o Kota, lea la sauni e tofu atu i le 2025, magalo uma atu, faamama le va ma le isi uso a tagata, po o a ni mea o lapisia ai lenei 2024. Ia, sa ou tusi ananei i le afiafi i le tofa a le Vaimalae, ia po o le tofa Asiata Pio Vaoliko, e tusa ai foi ma le matou polokalame masani i afiafi o Aso Gafua. Ae peitai, o lea faatoa maua mai le tali ananei, o la ua i luga o le vaalele le tofa a le Vaimalae. La ua i luga o le vaalele. Lea la ua toe faimalaga ifo ma si ona alo, po o si ona afafine foi, ia, mo Aotearoa, ioe, mo Nusila. Ia, po o a uma tauga o Niu Sila ia te outou na e nofo i Niu Sila, ia o lena. Iona Keti, ka fai si ou tama. O lenei tama, e i ai taimi foi nei, a ua uma ona saini le matou feagaiga. O Iona ma Fenunuti, ua uma ona saini le matou feagaiga. Ua tou vaai i lou laitiiti tele ae matou saini feagaiga ma le aualii. Ua uma ona ou faasa atua. Fai atu, aua ne i lua toe soga e, soga lafolafo i luga i upega tafailagi i oso se mai o se isi o oulua. Ia la la oi nai ou tama. Ia e faapena lenei soifuaga. Faafeiloai atu Iona, ia, ia ma le toatele o si o tatou atunuu. Amelia Faamoana, ia malo le soifua. Andrew Gaoa, malo le soifua. Ioe, ia o si ou tama ia Iona Keti lea ua i luga o le YouTube, share le tatou live. Like, share and subscribe. Ia, ma le tulaga foi lea, tuu mai sau comment. Tuu mai sau comment e tatou talatalanoa mulimuli ai. Marlene Viliamu, soifua manuia. Ia o Vaosia, o Missionary Sua. Tatou atu lea i o le tatou Facebook. Ia, tatou amata atu ia Aleki Ioane, Hunt, Mati le Pule, Lapana Fou, Ailoga o Faigaluega, ia o Lalago Faaumu, ia, soifua manuia. Ailolo Togisia o a mai si o tatou tinā matua, Samuelu Teaga, ia o Vao, o Galu and Lila Ioane, ia o Fanaea Moira Falamoe, Tiesi Skellen, Vaosa Toleafoa Poliko, e Moni Samuelu, soifua manuia, Jack Sully. Ioe, ma le toatele lea ua mafai ona faatasi mai. Mataifono Ioane, Church, Alaelua Augustino Tiavasue, soifua manuia uso. Ioe, Fanaea Lafaitele, o Mako Mackenzie, ia, o Loto Ausia Pasia, ia le susuga o le alii aoao, o le tiakono Timo Tusapa Laulagi mafuta mai Amerika Samoa i le faaiuga lenei po ua tulata foi na maea le Sapati pe o Amerika Samoa, ia o Livingstone Coordinate, ia o Faamoa, ia o tamaitai ia Miriama Loloa, Tala Leituala, Tali Hivi, o Fatu, Heidi Kei, Tahei Sua, o ka sole o ke whai ako ingoa le mea lea ua i ai, ua ngou nei loa ka Faaulufalega Tagaloa. Ioe, Tavita Vaoga, ia, o le susuga ia Faatoga Semu, Petesa Akeni. Ioe, ia, faafetai le faatasi mai. O le a fai lava ma tolaulau le mamalu o le atunuu, a, i le faagasologa foi o le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. A, ia te outou a, lea ua faatasi mai, a, tatou evaevaga masani, a, Toleafoa, Sayonara, Faamausili, talofa, malo le soifua. Ia, o Leti Sio, o Kitiona Tali, Talimao, malo, Vancouver. A, ia, Jacinta Seve, ia, faafetai le faatasi mai. A, ia, ae tatou te le i talatalanoa, e muamua ona a, faafetai ai nai a tatou a, lagolago foi. A, ia, lea la ua leai se tatou polokalame pei ona masani ai le le aiga a tatou aiga masani i luga i Aso Gafua taitasi i luga o le polokalame o le Tautai Ae. Ia ae ua maua se avanoa lea tatou te talatalanoa ai foi, o a ni mea o tutupu atu i si o tatou atunuu i Samoa nei. Ioe, tulaga le tau lenei aso, a matagofie sa susulu malosi le la, sa vevela, ae na maua foi timu. Ioe, sau lea na sau ai le timu e sau faakaukau lava. A, ia, o le isi taimi ua sau foi lea le ituaiga sau foi lea o le ma, o le mafa. A, le ituaiga timu foi lea e, e, e fai si vave pe le atoa se itula ae toe u mai le tua, ae ua vaivaia luma o maota ma laoa o aiga. Ioe, o se tulaga lelei, o se tulaga lelei a mo le eleele. Ioe, o le malama analeila, a, ia sa tau fetuunai lava mafaufauga, a, ou faapea se i faaatoa le 5 tausaga o lau ufi lea na eli analeila. A, ia ou fai atu loa i lau fanau, lau au boys ia, fai atu tatou o loa e eli le ufi. A, o le ufi lea, a, sa faapelepele lava foi lele sii atu, ua, ua tele na alu uma i luga ufi ina ia tatou o ma paaga foi na malaga mai. A, ia, ae na ou tago lava faapea faapelepele le ufi lea, ia o lea la, ia ua fetaui foi ma nisi foi o Malo o le a to'a i taunuu si o tatou atunuu. Ia, Akenese Falaniko, faafetai le faatasi mai, Toleafoa, ia o Chris R. Charles, a, o Vai Tapu, Tapuafi. Ia, pe faapea o sao le faaleoga o le... A, ia pei la o le tulaga lena. A, ia o le matou palai mulimuli lava lea na eli analeila. A, vaeane foi lenei vaega o le afiafi i le faafofoga a nai a tatou matua matutua. Ia, na ou taga foi lele, o ai se isi a le mikamika o le galuega a le Atua, po o le galuega a le Silisili Ese, ese le ofoofogia. A, ia ua o nei mea ufi, e ni mea tau alu se aoga ke aoga mai a, e faafefea na faaola. Ioe, na o se tago atu lava, a, pe e te tagua i lalo, pe taatia i luga ae lafo i le koka, e io mai lava. A, o le tulaga, ou te manatua ufi ia, ae le i faia le taimi o le, a, le taimi tonu lava lea na sau ai ufi faameaalofa a le faigamalo talu ai, a, i le Matagaluega o Faatoaga, sosoo mai laia lea ma le sauga a le faigamalo fou, lea na faaauau ai le tufaga o laau toto e ave fua. A, faafetai lava la i le Malo, a, lea na mafai ona faaauauina mai le tulaga i, aua o le mea sa i ai i faigamalo talu ai, na tufa na o latou aiga. A, ia, ae i lenei taimi, ia, faafetai lea ua mafai foi ona maua, lea ua tali mai ufi ia toto i le taimi tonu Koviti, a, ma luma mai. A, taimi tonu lava o le Koviti, faasolo mai luma mai ina ua ulufale le faigamalo fou, na faaauau lava le tufaina o tulaga i a foi nei, a, i laau toto, a, laau toto, sa faaauau lava le tufa fua. A, na lou alu atu ai gauta tusi lou igoa i gauta i Nuu, aumai au laau toto po o le a le mea e te manao ai. Pe 10 ni au ufi, a, o a ni ituaiga tiapula, mea faapena, ia, sa mafai ona maua fua mai. A, a o lenei foi la taimi, e le faapea o taugata. A, e 20 sene le koko. 20 sene le koko ua ola. Ioe. O le uiga o lau tala, le 20 sene lea le koko e te aumai ua maualuga ua ola, ua tuai ola lelei ua malosi. Na ona aumai lava tuu i lalo. Pau lava le mea a tatou e fai, o le faasusu. A, tatou na tatou na mea e fai, na le toaga e fuifui faamalu le laau. A, ia, ae o le Atua ia o le faatupu, faaola, fua mai. Ia pei la ona i ai le, o le matou fanua, ia lea foi tou vaai mai faipula ia na, a, faipula ia na ai atu nei, a, pala meaai. Lea foi ua sau le fuata ulu lea, lona uiga, o le a tele foi na alu i lalo le fai. La tele na le uiga o lau tala e alu i lalo. E tutu lava le aofai ia ua pula palasi i lalo. A, tutu lava palasi i lalo. A, tulaga lena si o tatou atunuu. Faafetai Atua e le o tuulafoaiina si o tatou atunuu. Outou o lo o fesiligia le tulaga i a si o tatou atunuu i Samoa nei, outou o lo o aumau i atunuu mamao o lo o lelei mea uma. Ioe. A faapea o le a le tala a lou aiga na e fai atu ia te oe, fai mai, e, ua matitiva ma, ma, lo tou aiga le i Samoa nei, ia, lea ua ou taua atua, e le o o e galulue. A, a o le tulaga e i ai, se oso foi le fia lafo mai e nai aiga i fafo o le tupe, pe a vaai mai la e galulue. A, o ai se isi ae le fia alofa atu i talofa e, talofa e si faiava lale. A, kiga le mukinkingi o le la lale moe i lalo o le koko. Ioe, la e misi alofa mai faapea o la e toto sana tiapula. A, fai mai talofa e si faiava lale. A, se vai ua le lagona le feoai o vaalele i luga o le ea i le pupusa o le taagulu i lalo o koko. Ioe, o le tulaga lena. A, tatou lea e nonofo i inei, tatou galulue. A, e fesoasoani mai foi nai o tatou aiga i atunuu mamao, pe a vaai mai, o la e galulue. Ioe, toto le meaai i lalo. A malaga mai foi la nai o tatou aiga e asi tatou i Samoa nei, e, na ona omai lava, pau lava lea o le mea e na ona ala lava tilotilo loa i ai. A, pe a mai i autafa o le fale, pe i ai ni meaai pe a. A, a o le mea lea e usu atu le aufaigaluega ae tui atu ai ma se ma le ofu lelei o oe le faiava alu atu ai ma oe ua pei oe o le tama faigaluega foi lele. A, a la le te inu ava ane i le maketi. Ioe, la le ke soli ane i luga o le taligalu. O le a la le lumanai la maua? A, tatou galulue. A, o le tatou galulue lava, ae vaai lea i ai, ke le toe faamoemoe i fafo. Ioe, e alu alu lava te au vili mai ia nai ou aiga i fafo. A, kota, ua leva e ke le i toe valaau mai, a mea o i ai se mea o e manao ai. A, ona o le a? O lea ua e galue. Ia, te i lava lea ua misi alofa mai, fai mai, ia, vaai, aumai le, aumai lou igoa e lafo atu ai le tupe le faatau ai sau vailaau e fai ai au galuega. Ioe, ia, a o le tulaga lelei, a, e te le o fia ai. Oe lea e te nofo i Samoa nei, aua ne i ai le mea lea o le fia ai. Ua lava ia le aufaitio la le o e fai mo le faitio, a, fai mai ua matitiva le atunuu, se ese lou ita i le upu lea. A, ese loka ita i lea upu. Heta Faauli, Pine Viane, malo le soifua manuia. Ia, o Suluama Faalilo Asiu, faafetai le faatasi mai. Oi, si ou uso ia Manatu Lelei. A, vai ia Manatu Lelei. A, e, ia, la tatou omai sia uso. Aua o le toatele o le atunuu e aumau mai atunuu mamao, e toto lava nai talo pe 10 pe 20 nai tiapula e ola i autafa o le fale. A, po le a le, po le a le lelei o ata galuega a vaai ai tama ia sole, a, e faatietie uma i luga o le fafine ae matua, o le vaai a tama ia ia te au, a, matuai papa e ma tigilima, ae leai. A, na pau lava lea o le taimi lea foi ua tou vaai mai ua tui atu le ofu paepae e fai ai le tatou polokalame. A o tigilima o si ou uso na atu a toto ai le tiapula ou te iloa pe tasi le tiapula e ola i ou tigilima ae pe fa tau talo e maua ai. Fili Potoese, la e mafuta mai Hawaii. Faafili Fanana Asiata Solofuti, soifua manuia. Foi lau tala e manatu lelei ma lona foi soifua tautua i si ona aiga. A, pei a le ola i Samoa. A, gaga toto lava o talo pe 20, 25, 30 i autafa o le fale i fanua ia a po o na atunuu. Ia ka vai la i ai. A, ou te le iloa po o le a le mea la e fia tausami mai fua le luau lea e fai atu i Samoa. A, a o le gā ua talofa ia Mako Mackenzie, la e mafuta mai Alaska, o Elaine Vele, ia o Mas Seiuli, soifua manuia, Faavae Lafi, ia Seulu Samuelu, faafetai, faafetai le faatasi mai. O Gia Pitoau, o Kepi Matafou, ia lava lea vaega mo lenei taimi, e uma foi toe lau atu le isi tatou vaega. Ioe, lea la e alai tatou vaai atu, a, o le mea ou te ata ai, amatamata atu ai le tagata Samoa lea e nofo i nei Samoa, a, ae fia ai atu i luau ua manatu lelei la e fai mai Niu Sila. O le mea lena ou te ofo ai. A, o lea e nofo i Samoa, a, e te alu atu lava po o fea le alavai e te tau atu ai molemole, a, mea o le, mea o le talo. A, e te alu atu lava oko mai au lau luau, fai lau luau. Ia la e nofo i Samoa ae fia ai na o le 20 talo a susuga ia Manatu Lelei la e totoe o lona maota e a fia tausami se palusami, na le alu ifo lava oko, a, le apa peepee. Ia ae pei o le tulaga ia i meaai faapenei, e sili lava le manogi o meaai e kuka foi lea i le tulaga e pei ona i ai ia, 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 ia le, le a foi tatou i Samoa nei. Ia, o Lance, le faatasi mai. O ia Woi Tuiloma, faafetai faatasi mai. I si ou uso talavou ia Tuiloma, Salote, ia, lea faapea ona mafuta mai. Ia, o le tulaga lena. Ou te le iloa po o le a le mea e ala ai ona tapisa ma pisa soo. Tuu ai pea le taitai o le Itu Agai ia e pisa aga ia, o le, o le, o le, o le tua lea ma le aga a le au polokiki. E tiga ona vaai atu o lelei se mea. Niki Fomai, oi sole, la e mafuta mai Las Vegas. Ioe, malo, faafetai faatasi mai. Peta Fuimaono, tiga ona vaai atu o la e lelei se mea o fai e le Malo. Ia, ae fai mai lava e a ma ma. Fai mai e le o lelei. Ioe, fai mai e a ma ma. O mativa. Ia vaai le mea lea e i ai. E pala meaai i tua o le matou fale, pala meaai i luga o maketi ia e tutu i luma fale, luma maota ma laoa o aiga. Pala meaai i le maketi. Ae pese lava le Taitai o le Itu Agai latou ma aga, ia, ua lava ia le Taitai o le Itu Agai ou te taua leaga o le toeaina e fai lona loto e faasaga mai foi lele, la e talanoa mai lava ia ia faapolokiki. Ua tatou masani foi i Aso Tui ma aga si taimi. A o le, a o le o atu ai la lea ma mea o, sili ai le faaigoa mo mea o taifau a le toeaina. Latou ia lea o atu, o atu loa saveu le filemu, o i ina la lea e matuai sese ai ma le lalolagi. O i ina lea ua toe taamilo ai ma le lalolagi toe foi i tua. Le tulaga i le afiafi i le mea lea ua i ai, e manava le galuega e te sau i le fale, maua le avanoa e fai ai lau, lau sina feau i le fale. Fai sina au toto nai, e maua lelei nai fai e 4 pe 5. Toe maua ai ma lau alu i le voli. A 5 le aso, 5 fai e toto i le aso. Sole ou te fai atu lau tala. Ioe, ke fai atu lau tala. A e tago la e faitau le 5 na, faatele i aso e 5 o le vaiaso, lava aso e 5 o le vaiaso, aso Gafua, le Aso Faraile, 25 fai. Ioe, fua mai la fai na e 25. Sefe le au fai e tasi e fai ai le saka ae ave le 24 i luma o le maketi. Ola, o oe le isi milionea. Lolesio Mika, ai o galue si ou uso ia Lolesio Mika. Ia, o Lucas Seaso, Sauleone Niu Afaese, ia o Rita Lennox, ia o EJ Victor Matautia. Ioe, o Leti Naoa, se tasi o paaga tuai a le tatou faleoo. Ioe, Sam Lapen, faafetai faatasi mai. Ia, ua umi se tala i i, se i tau aveese atu ia le tulaga lele o le, o le pisa soo fai mai ua matitiva le atunuu, ua oge Samoa. E, ua tai ta'uta'u oge e pa'u le oge i luga o tou aiga. Tala Edwards, ioe, i Lane Vele, Elena Aetonu, ia, faafetai, Epenesa and Fau Iakopo, la e mafuta mai Amerika Samoa, ui, talofa e, ia, malo, faafetai. Ioe, Mati Seupule, malo le soifua manuia. Ia, aua ne i o tatou, aua ne i o tatou ae e malie ai le isi saunoaga lea faapea, o le pisa soo faifai pea faaauau pea ona pisa mai o le la itu i le matitiva, e faaono avea ma mea e talitonu ai isi tatou supporters. E faaono avea ma mea e faaono talitonu ai isi tatou supporters. Ma te i lea ua faapea mai, e sao lava le mea la e fai mai ai ia si toeaina la. Aua. Talitonu oe i le mea o la e te nofo ai, talitonu oe i lau galuega na e fai. Seivagana la a oe le tagata paie la e te taotooto e ta le 10 le taeao la e te le i nofo i luga. La ua usu le aufaigaluega, ia aua o lea ua tuua mai aoga. Ae pei ua e faamoemoe i tamaiti e tuua mai le aoga e o e fai feau le taeao, tunu le ti. Leai. Se a kope mea masani a tatou, a kope lava tatou feau i le taeao, ta ifo le 10 ua malolo. Ia, malologa lava na, faatoa toe migoi lava i fafo, ta le 2 migoi i fafo, fai le saka, tapena le umukuka, tapena atu ma le okoka. O feau masani. Ia, aua ne i o tatou taitaiseseina i tatou i talanoaga foi a le la itu, ua masani lava latou ia, o le latou lea matafaioi, o le agai o le Malo, a o lea ua faaopoopo ai ma le loto leaga, taufaaleaga, loto eleelea, ioe, o foliga eleelea. Ioe. Ia, ae o le a tatou talatalanoa i nisi o vaega ua mafai foi ona tuufaatasia i lenei afiafi. Ia, ae muamua lava ona faafetai i nai a tatou paaga, Pei ona agalelei mai le tatou, se tasi o tatou sponsor fou lea mai Australia. Aotearoa's Fashion, Queen Street. Oh, e vai le ua maua e kota le kauga o le street, Queen Street, i o Campbelltown. Faafesootai mo sou laei, ofutino Samoa, e i mamanu Samoa, o le tulaga i ia faitaga, o ofu matagofie, i teuga ia faa-Samoa, o sau ula fala, fai sau meaalofa ma le tele ma le anoanoai, o oloa Samoa. Ia, agai ai, agai e lagolago ia foi ia alo ma fanau foi o si o tatou atunuu ua mafai ona faatuina nai a latou pisinisi laiti, ia aua lava le faatauina o nai o tatou oloa i la foi atunuu o lo o aumau, ia, ma alaala ai aua le sailiga o manuia o aiga. Ioe, le Vaoto Valley Car Rental ma le Grace Rental i Lotopa mo auauna taavale totogi. O le taimi lenei, ua ke faamalulu atu, e ke fesootai mai lava pe a faapea e manaomia sou sa. A o le lelei o lou fesootai mai, e iloa ai le tulaga, e iloa ai le tulaga o i ai ia tapenaga i taavale. Po pe fetaui, e i ai lava le isi valaau e laki, e le isi valaau lea na valaau mai mo le taavale i le aso 27. Ia, ou te talitonu ua le laki tatou, ona o le taimi lena la e tua uma taavale. Manatua lea faatoa uma, faatoa uma le Kerisimasi 25, 26, 27. Tele o tatou taavale faatoa foi mai i totonu i le aso 30. Ioe, ua e tuai. O i latou nei ua maua a latou taavale, ua fai si leva na fai mai le booking. O le tagata, o le tagata e sogasoga le mafaufau ma ola le mafaufau, vave na fai le booking. O taimi pito sili ia na tau taavale, taavale totogi nei, o le taimi lea o vaitaimi o aso fiafia. Ioe, ia faafetai nai kamupani Vaoto Car Rental, po o le Vaoto Valley Car Rental i Aleisa, ma le Grace Rental o lo o i ai i Lotopa. Ia mo le aumai foi le tauau e lagolago i le tatou faamoemoe, ma aumai le tatou wifi e fai ai tatou polokalame. Ioe, ia, le tatou major, o le mea lea e i foi o le upu lea o le major na e faalogo i mea o faafafine. Ese le aulelei o le major lale. Ese a uiga o le major lale. Ioe, o lea la e major ia le laitiiti lea o Lupe Matasila, po o le afioga i le Faaaloaloga. Lupe Matasila, ia ma le faletua foi ia Fuimaono Sufali, ma le tatou aiga o le Motoga. Ioe, taimi lenei, o lo o faagasolo e le o malolo tulaga i ova a le tatou kamupani, ona o le tulaga ia paleni uma le tele o oka e pei ona i ai. Ia, mai totogi mai foi i nai o tatou aiga i atunuu mamao, ia seia oo mai le... Sa i ai nisi o le atunuu sa fesili mai ia te au i le tulaga o le tatou leipai. Mo le faamalamalamaga o le tatou leipai, e maea nei ia Tesema. Ua leva ona fai mai le tatou leipai. Ma o lea ua faapea mai le tatou kamupani, e maea le tatou leipai nei ia Tesema. Lona uiga, e le uiga o lau tala foi lea, ia, fai lava o le mea foi lale, o le deposit lava o lau oloa, ia, totogi faauma ma piki ai. O le tulaga lelei lena. O le vave lava na totogi o lau deposit, vave foi na fai o le oloa. Aua ua i ai mea ua tutupu i le tatou kamupani. O lea ua gaugau mai nei e fau le oloa, fau le oloa maea, taatia. Fiu e toe vili. Lea la ua ae ai se tofa foi i le pulega ma le tatou kamupani o le Motoga, seiloga e deposit lau seleni, faatoa mafai ona fau lau oloa. E le afaina ai fua ia paaga masani a le tatou kamupani. A o i latou foi lea faatoa fai se faatau i le Motoga, ia e totogi lau deposit, ia ona fau loa lea o lau oloa, ia ma togitogi mai ia maea, faatoa momoli ai loa ma kiliva. Ia, tulaga lena o lo o i ai tatou faletalimalo, ia le toatele foi o le atunuu o lo o valaau mai faatoa malaga. O isi e fai kilisimasi mai luga o vaalele. O isi au malo ia faatali e taunuu i le maea e fai kilisimasi i atunuu o lo o aumau ai, ae fai tausaga fou mai Samoa nei. Ia, pei la o le tulaga lena, vave fai mai sau booking. Atonu lava e te valaau mai le Motoga i le telefoni lele, le faletalimalo 27001, 27001, ia, maua loa i ina ma lau poki. Ia, o le a tulaga i ai, totogi, ina ia e sau, la e faamautu, la e leai se mea o faaletonu. Ia, ma le isi tulaga, valaau i numera o le tatou kamupani, pei ona i ai le 2464 ma le 3198. 2464 ma le 3198 i tulaga i meafale ma masini, ma nisi o auaunaga. Ioe. Ia pe te asiasi i le tatou Facebook ma e tusi le Messenger ina ia tali mai i latou foi ua galulue ia i itu eseese o le tatou kamupani. Faafetai ai Moatoga mo le tuu mai o le avanoa ia ma faaauau pea le tatou mafutaga lea ua uma ona saini i le isi 30 tausaga o le tatou mafutaga, tatou te mafuta ai pea, ia, e avea ai pea ia lenei faatauvaa e fai ma e fai ma auauna e femoeai e tatou galuega i lea taimi ma lea taimi, pe a moomia foi. Mo le atunuu o lo o faafesili mai pe fai le ma polokalame taeao ma Lupematasila, ia, e le mafai ona ou ioe atu, ona o lea ou te le i maua se avanoa o lenei aso ou te oo ai foi i tai i le tatou kamupani, ia, ona o tapenaga foi o nisi o fuafuaga faaleaiga. Ae o le taimi lava ou te taunuu ai i taeao i le Moatoga, o ou faafesili i le afioga i le faaaloaloga, ou te le fai atua se fesili i luga i luga o le telefoni. Ou te le faia atua se fesili i luga o le telefoni. Ioe. Ou te oo i tai ou fesili, se i tali aloaia mai, leaga e saini le pepa o le ma polokalame. Ia na tatou feiloai ai foi laia lea i le afiafi a taeao, mai sao i o le Moatoga le tatou polokalame. Ae o le a tatou talatalanoa, o a ni mea o manaomia ona faailoa i si o tatou atunuu. O a ni tulaga o manaomia ona faailoa i si o tatou atunuu, aua foi le nofo silafia. O le taua ia o le vaega lea o le a amata ai. Le tulaga lea ua faailoa mai e le Faletupe Tutotonu o si o tatou atunuu, le Central Bank of Samoa. Ia, le tulaga o faasalaga pe a faapea e maua o lau susuga lea, o lo o e i ai se tulaga foi lea ua faaleaga tupe a le atunuu. Ia, e 2 tausaga i le falepuipui po o le totogi o le sala tupe e $10,000 po o sala uma ia e lua. E 3 faasalaga. Sala muamua, e 2 tausaga e te falepuipui ai. Sala lona lua, a faapea e te le falepuipui, e te sala tupe i le $10,000 po o le tuli o le faasalaga 2 tausaga falepuipui ma le totogi o le sala tupe. Pe a faapea e maua oe ua e soli le Tulafono Vaega 39 o le Tulafono a le Faletupe Tutotonu o le atunuu, Tulafono a Faletupe Tutotonu o si o tatou atunuu i Samoa nei, le mea lea o le faaleaga o tupe. O le faaleaga lea e aumai, tai pei o le tusitusi ai i luga. Ua tusi ai le igoa, ua tusi ai le igoa o lau toeaina i luga o le tupe. Ia, leaga e eseese finagalo o le atunuu i le mataupu lea. Ae ia iloa lelei, o tupe, po o lou totogi, e sao o lou totogi e pule oe i lau tupe. Faaleaga le tupe. Aisea? O le a le mea o le a ala ai ona e mafaufau fua? Aua o le isi vaega lea ua faailoa mai, o le tulaga sui ai, lea e faaaoga e sui ai ula. Ua matuai matauina le faaleagaina, ia, taimi o lau gatogi ia uma atu, ola le ula tupe. E lelei lava le fai o lau ula tupe foi gale, ae aua ne i afaina ai le tupe pe a oo ina tatala. A o le isi ituaiga fai ula tupe lea ua i ai, matuai telu lava. Aveifo mo le pine foi lele, le a le igoa o le mea? Le mea foi lele e faamau ai, lea tele na, lea toe lava o lota alu atu loa faamau ai lau gutu o le ugaalii laisii. Le mea le mea omiomi foi gale. Ia o ai ea na iloa na mea pela ou te faigaluega se ofisa. O le tama la lena, lea la a oo i le taimi e toe tatala ai le pine, sole. A oo i le taimi e toe tago e toe vagevage staples na, matuai leaga ai lava le tupe. E faaono masae ai lava le tupe se i tulou. Lea la ua faapea mai le, mo le puipuiga, vaai, o mea nei, se tatou te aia tutusa uma i ai. Ioe, tatou te aia tutusa uma i ai. Soifua manuia Loleta Eteru, ia, o Mati Mati, Alfred Moafanua, faafetai le faatasi mai. Saili Meki, ioe, ia, o le susuga ia Saili Meki lea ua aku faatasi mai i luga o le tatou polokalame i luga o le YouTube. O le mea lea o le tupe, a tatou mafaufau i ai, tatou tausi i ai. Afai tatou te iloa e aoga, o le a la le mea o le a alai ai ona tatou tago fua tusitusi? O le isi sole manao e sili atu lana saini sole i lo le saini lea e i ai i luga o le tupe. O isi tupe e aumai, ia, o matou nei e feoai taxi. Laga, laga, laga se ato a se fafine, a totogi mai le pasese. Ae se le o toe aukiga mea o le nonoa faapoga i le ie. E aumai ai le tupe, sole, ua matuai maa numinumi. Na aumai laia lea, Ia, o lea ka tilotilo atu, o le $10, o ka tago loa fai atu le sui. Ae talatala atu ona o lea e pisi, ae talatala atu, ua masae le $10. Ua leaga le $10 i le mea lea na numinumi ai. Tatou faataitai na faatau tatou mea ia o ato tupe. Faatau, ioe, faatau na o ato tupe a fafine. Aua o tatou, tatou ia ka maloloa. A foi lea na ou fesili ai i le isi afiafi, ua ou le iloa i kamupani nei e faua nei mea o ato tupe ka maloloa. Ua na o na fau ato tupe, ae leai lava ma ni mea e tuu ai. Ae tuu i ai na o lisiti. O le tulaga lena. Faaaoga sau ato tupe. Ia, o nai isi matua lea ta te vaai i le penisione. Sole, e tuu lelei i totonu o le latou po o se tusifolau, tuu lelei i totonu o se tamai api. E aumai la le tupe, e mafolafola aulelei, matagofie naua. Ioe, faavavau lava. Ioe, ua vaai le tele o mea e ave i le tupe pe a mafolafola. Ae a aumai lea fai o le le atoa o lou pasese, maanuminumi mai ma ou laugutu, aumai le tupe maanuminumi. O ai la a fia tau atu i lena tupe maanuminumi faapena? Ia, afai o lou ieie lea na sulu ua atoa le masina e le i oo i le vai, ia lona uiga lea ua sau faatasi uma i i ma le manogi o lou ieie i le tupe lea. Ia o le tulaga lea si o tatou atunuu pele, tatou magumagu ina ia tatou aseta ia. Ioe, a tatou iloa e aoga o le tupe e aoga i le aiga, fai magumagu i ai. Ioe, fai magumagu i ai. Ou te le o fai atu e fai ai le ulusiu, leai. Fai magumagu i ai, laveai le tupe mai le faaonoooo atu i le faaleagaina. Aua o lea ua fai mai le Tulafono lea a le Faletupe Tutotonu a le atunuu, e te sala pe a faapea te i ua afaina ia pe leaga le tupe ia te oe. Ioe, o le tulaga lena, Losa mai fea, o na, talofa malo le soifua, o Lui Kun Wei Yu, Kun Wai Yu, oi sole, Lui Kun Wai Yu, malo le soifua manuia. Ia, faafetai le faatasi mai. Ioe, o le tulaga la lena. Se tasi mataupu, i le mataupu lea, lea o lo o vevesi ai nei lava ia ma tapisa ai foi si o matou itumalo o Safata, i le vaa lea o lo o faapea ona goto ai i gataifale o si o matou itumalo. Ia, o lea foi ua sui le tone. Lea foi ua sui le tone, faafetai. Faafetai, lea foi ua faalogologo atu foi, ua sui foi le finagalo. Ia, o finagalo lava ia o faleupolu, o i latou o alii ma faipule o itumalo. E i ai le taimi e tetele ai, ia pei lava o upu o le atunuu. Na po o le a le vavao, vavao i fea, e iu lava i le alu ifo lava maua le toa. Ioe, ia lea la ua faailoa mai, ia, lea ua sui se finagalo o le itumalo, ua fia lagolago foi le Malo i le galuega. Pau le agaga i ai, ona o le tulaga ua o le a faaleagaina ai le tulaga o gataifale o si o matou itumalo Safata. Ia, a o lea, o lea ua i Samoa nei, faafetai lava i le Malo o Niu Sila. Faafetai i le Malo o Niu Sila. E le o alu lava se tupe a si o tatou atunuu i sailiiliga, ia ma le tulaga i le laveaiina mai o le siosiomaga o si o tatou atunuu i gataifale, e le o alu lava se tatou tupe i le mea lea. Lea lava na silafia e Niu Sila le faaletonu o le faafoeina o le latou vaa, ma afaina ai ma goto i gatai ifo o Tafitoala, ia lea la ua aumai le latou fesoasoani e omai lava latou e toe aveese le vaa. O lea ua i inei ia le au suesue faapitoa, o i latou lenei po o le au poto faapitoa. O le upu sao lea. Lea ua i inei le tomai faapitoa i le aveeseina mai o le suauu mai le vaa, e pamu ese mai, ina ia aua ne i taape le sami, i gataifale o le atunuu ma si o matou itumalo. Lea la, ua i inei i latou ua i ai le poto masani, lea foi la, fai mai toe lava ona toso atu le langisi i tua ma le masini faapitoa lea e faaaoga e fai ai le galuega lea. Ia, tatou vaai loa ua masani mai luga le vaa lea. Ioe, faafetai i le tapuaiga foi a si o tatou atunuu i ona itu eseese. Ioe, faafetai foi i le itumalo Safata, i alii ma faipule. Ioe, ia, o taimi lava o le le mautonu e faapena. A o lea ua vaavaai atu, ia lea ua i ai faatasi o le latou finagalo e pei ona i ai le finagalo o le Malo, ia se i fai muamua lenei mea. Aua foi ne i o tatou vavevave e fai mai ni taui ma ni a, ae se i pau le mea se i tatou o e laveai mai le tatou gataifale mai le afaina i le faaono like o suauu o vaa nei i le gataifale o si o tatou atunuu. Ia, O le tulaga la lena, faafetai i le Malo o Niu Sila, lea ua latou toe omai e galulue ina ia laveai mai ia gataifale o Safata mai le faaono liki ai o suauu o le vaa lenei, ia ma afaina ai le tulaga i mataiai pei ona faamoemoe ai foi le itumalo, ia i gataifale, aua o la e faasa ona fagota. Ioe, o la e faasa ona fagota le taimi lenei. Ioe, o la e faasa ona toe tofu se isi e fagafaga i'a i o, se i uma lelei onosai. Ioe, onosai, onosai. O ifo e faanoi ia gataifale o Siumu e tatou te maulu ai, tatou te o e fai ai o tatou faiva. Faanoi ia gataifale o isi itumalo na e se o le sami e tatou te faapena. Faanoi se i ota tofu atu i se i ave ni ata tuitui le e fai ai sata suai'a faamolemole. Ioe. O le tulaga lena. Faafetai lea ua mafai ona ua ataata mai ia le tulaga i galuega faatino, ia ma o lea foi la o le a taumafai e aveese mai le vaa lea mai gatai o Safata, ia, ma ia saogalemu tulaga o gataifale o si o tatou atunuu. Ia, lea ua toe sau i luga le tau faavalea. Lea foi ua toe aliae mai i luga le tau faavalea. Lea sa ou tusi nei ia Leilua Amisene. Se i aumai lava le ata o le laitiiti o le fafine lea e faia le amio lea o le tau faavalea. Lea foi ua toe lea foi ua tatala mai mo mea o visa. Aua lea ua toe apalai lava visa foi ia malaga i Niu Sila. Ua le o toe faia online. Lea ua talosaga e pei ona masani ai muamua. A o lea foi ua oso mai ma le tagata tau faavalea tutu mai ai. Ioe, o le tulaga lea, se ta te lagona lava le faanoanoa i si o tatou atunuu. Ona o lenei lava e pepese atu, soia ia tou te seetia gofie. Soia ia tou te seetia gofie. Farosa Papalii, faafetai le faatasi mai. Le uluai alii Ah Ching, faafetai lava. Ia, Triple M Faamausili, faafetai le mafuta mai. Soia ia tou te seetia gofie. Ioe. Ia, lea ua ave ave pepa o le liliuga o le isi tama loa lea o lana fanau. O le isi tama matua lea o lana fanau. Leai lava se mea na ona faamatala ai i le fafine tau faavalea lea, ua mafua ai Ipolito Vele, faafetai faatasi mai. Ioe. Natu, tago e poloka ane. Tagata nei ua le iloa po ua alu i luma le lalolagi po ua alu solomuli. Lea foi ua toe o mai i luga. Ioe. A o le liliuga o pepa o le fanau a sia tamaloa. Se i vaai le puupuu o le taimi na talanoa ai ma feutaga'i, faamamulu loa i ai ma le 2000 ma ona tupu tala. Se ma tatou mea nei o tamaloloa, mea nei o toeaiina. Nei lau tala moi lava. Ioe. Mea nei o toeaiina leaga e malosi tele molemole, le uma le molemole seetia o maka. Ioe. Lea la te i lava ua mamulu le 2000 ma ona tupu. Ae aunoa ma se masani i lea fafine. Lea ua oso atu le fafine i totonu, ae fai i ai. Se matuai leva ona ave ia pepa a lau fanau i tai i le faamasinoga, leva ona ave i le loia. Fai mai ua leva ona ave i le loia e le i tali atu lava, e le i uma ona saini. Ioe. Te i lava laia ua fai mai loa ma le tau faavalea ua maua le avanoa o le fafine. Ia, ou te faigaluega i tai i le faamasinoga. Se i vaai ai. Oso lava le loomatua tu sao ai i tai i le mea e oomi mai le saini. Ou te faigaluega i tai i le faamasinoga. Ia o oe lava. A o ofisa na, e le iloa le taimi. A o oe lava, a e manao e mai ia te au ia, o talia au ma ou tago e fai. Mamulu ai loa le taimi na ma le 2000 ma ona tupu. Se i tatou vaai i ai. Ae le masani se i fesili ane foi, e sao ea lenei fafine alii? Ioe, e sao ea lenei fafine? A o keuga a le fafine, e muliga foi keuga a foi nei a le au suesue faapitoa ia, keuga tai pei o isi au, ia isi au fai pokalame ia. O ka vaai atu i ai, o ka a o tua atu, o le matua tau faavalea. Ioe. Lea la ua mamulu atu. Ioe. Lea la ua mamulu atu le 2000 ma ona tupu. O ai la la e sau e te sa'i ai? O la e sau la e te manao e faasalalau atu i luga o alaleo faasalalau ma alaata faasalalau lou faavalevalea. pea i o i le ofisa o loia. O ofisa o loia o latou ua uma ona faatautoina, latou te tagofia mataupu faapenei. Ioe, latou te tagofia le tulaga i mataupu faapenei, faaliliuina, leaga e faatulafono mea. Mea na e ala ai ona tuu i le ofisa o loia, leaga foi e faatulafonoina mea uma. A, ia lea la ua e sa'i. A, lea la ua e sa'i. O isi, lea la u taua atua, o nai isi matua o lo o i ai le tulaga faapea i le faaliliuina o latou alo ma fanau i o latou aiga i atunuu mamao, o i latou ia, ua atoa le tai tausaga ma le afa, ua atoa le tai 2 tausaga o faatali talosaga. E le faapea e tuai ona loia, e tuai le feutagaiga ma atunuu, a, mea na e ala ai ona taugata pili a loia. Ona e a? E fesootai atu le loia i Samoa nei i loia a atunuu, atunuu mamao, a faapea o Niu Sila po o Ausetalia le e tau faaliliu atu i ai tamaiti. E fesootai, e fesootai le va faaletulafono. Ioe, e le faapea a saini loa le loia i Samoa te i lava lea ua okomeki le avea o lou alo e avea ma sitiseni o la atunuu. Leai. E tatou te onosai se i, a, feutagai lava le Tulafono ia. Saini atu pepa i Mulinuu, e alu le loia ave pepa e saini mai Mulinuu. Ia aumai send atu i o e saini mai o le la itu. Mea na e ala ai ona taugata pili a loia. Ioe, ona o lea e alu ai ma le penisini o le taavale loia i i. Ia lea. Ioe. O tagata nei, ke fai atu e le Aso Sa nei a latou, a ke fai atu o le matautia. Ioe, ka malo tei. Ia, faafetai. A, pe a faapea o faalogologo. O au ia ou te faafetai lava pe a faapea o faalogologo mai le fafine lea. Ma ou te talitonu foi, ua oo i le Matagaluega o Leoleo. Le fafine lea, lea foi sa faia le faavalea. A, lele na, e 3 puaa a si aiga na tao e ave e fai latou faamavaega ma nai latou tamaiti e o i galuega faavaitaimi. A o le magoto e leai se mea. Uma ona ai tupe. A foi lea ou te fautua atu lava. A, lea lava ta te fautua atu, ia ae, ae fai mai lava i latou, fai mai feau. Ioe, ia e sao outou, ia ae na o saka faufautua atu. A, aoga lelei. Afai e te silafia e le aoga, toe aumai, toe aumai e aoga ia au. Ioe, toe aumai e aoga ia te au. Ioe, Pena, talofa Ben Tualevao, talofa i si ou uso. Ua toe foi lava si ou uso sole ia Fata sole ma te le i feiloai. Ioe, Loretta Sina Ale, faafetai. Tino Maua, Timo Maua, e Moni Samuelu, ioe, Siuta Edwina Vaiaoga. Faafetai le mafuta mai. Ioe, lenei ta te fautua atu. A, aua tou te gaugau, o le tou gaugauga e, e, e uma ifoga, e kiga ai tou ulu. Ioe, ui lava i ala o le Tulafono, ui lava i mea o lo o, o lo o ui ai galuega faavaitaimi. Aua le alu atu, o le tagata taufavalea, ua masani ana upu. Aumai tou tusi folau. Aumai ia, o, o, o fea lea e te fia malaga ai? Ke fia alu i Ausetalia? Ke fia alu e te tauapu pe ke alu e, pe ke alu e ke, ke sala vao, vao povi? A. E sese ia la, ia le te i ua, ua le aai lelei si au fanau, ua e alu e te fagota, 5 tau i'a, ave uma lena, a, 150 a, lea ua 30 le tau i'a. A ua leai lava e nofo ma e fetuunai lou mafaufau, o alu aoga ea lou afu. Lea ua avatu i tua i fono faavae a itumalo. A leai, la e tatala le faitotoa o le Ofisa o Galuega ia faavaitaimi. Fesili, aumai se form e faatumu. Ioe. Ona ua le toe talia au galuega faavaitaimi, ona ua ou matua. Ioe. Ua ou fiu e fai atu ka sikailiga o ka ita o lea faatoa 20 ou tausaga. So le aka ke alu atu lava e fiki. Na lou tofu ai i totonu o le faitotoa lena o le Ofisa o Galuega Faavaitaimi. I i. O ia, tilotilo atu i luga. Sole, 70 o tausaga la e tu mai luga o le masini. Ioe, ou alu atu loa ou complain. Ae fai mai le tala a nai teine fai mai, vaai, Kota, e le gata o ou tausaga ia i luga i i, a o le mamafa foi o lou tino na ua i ai uma i luga. Lona uiga, e pea ai le apu, gau le apu. Ioe. o lea tuualalo i si o tatou atunuu se vaai e ala ona alofa atu kota, maimau tou tupe. Ioe, maimau tou tupe. Ai ana tou onosai tou te ui lava i le mea lea e masani ona ui ai galuega faavaitaimi, e leai se ulu e tiga, tulou. O le a le mea o le a tiga ai le mafaufau o la e sao le mea lea e te ui ai. A fai mai e fai atu le lipoti leoleo, ia sau alu fai lau lipoti leoleo. E ui lava i ai lea e faatali lau faamasinoga, a o lea ua aumai lau lipoti e te alu ai. Mea o lo o tutupu. Ioe. Mai lou lipoti falemai, tiga ona e iloa e te mai fatu. A, ia o le vaalele ua tu i o ae oso ai i ina lou fatu e oti ai. O ai a pau i ai? Pau lava i inei. Ioe, pau lava i inei. Talutalu ai foi le fia fai tupe o ia mea o ofisa o leoleo. A ua le fai sao lipoti ia o tagata e ave. Nei mea o fomai. E tiga ona iloa e gugu le tagata lea. A o lea ua fai mai e malosi atoatoa. Mai lava i lona tumuai seia paia ona tigivae, e malosi atoatoa le faatinoga o galuega. Ae alu atu i o i Ausetalia oso ai gugu. Ioe. E vaai la i ai. Ono aso, ono aso malolo, ae tasi lenei aso e faigaluega ai, ae afa aso foi. O le a le tupe lelei la a maua mai mo le aiga? Ioe. O tala o le alofa. A, tatou te koko e, a o lea ua aafia nai o tatou tagata i le saua o le taufaavalea. Ioe, saua o le taufaavalea i Samoa. Ia lea, lea toeaina e le faatusalia foi si ou tama ia Iafeta. A o lenei, na ona fai mai lava, o au ou te faigaluega i le faamasinoga. E le iloa le igoa. A, e le o maitaua foliga. A o lenei ua mamulu i ai le 2000 ma ona tupu. Ioe, ona o le a? Agasala polomaka. Ioe. O ke mautinoa lava o mea muamua ia valaau i luga o le lagi, e muamua valaau polomaka faatoa valaau ai ona solitulafono. Ioe. E muamua, o ke laga ko ina toeaiina faapenei, e muamua fufulu polomaka i luga faatoa o ai i totonu le, faatoa talia i totonu le, le lalolagi o agaga. Pula Smith. Ioe, la e faatalofa ia ia si ou aunty foi ia Pula i si ou si ou uncle, si ou uncle lele o Iafeta Matalasi, ia po o le tama matua o se tamalii. Ua masani foi si o tatou atunuu i nai a polokalame, lana faasoa faatamā. Ioe. Lea la. Alu atu la ma le tuuaiga tala lea i le toalua, le tuuaiga tamaloa lea. Alu atu la ma le tuuaiga tala lea, sole, ua ou le iloa po o ai le fafine na ou avea i ai le 2000 ma ona tupu. Tele o ituaiga tamaloa ia o le a toe pupuna ai tipoti uila i le vaveao. O tagata e momoe atu ae pupuna mai tipoti uila a fafine. Ioe. Talu talu ai, le lē ola magafagafa. Ioe. Le le a, sau lava le tagata tau faavalea, faavalea, ave. Faapena foi outou ia i galuega faavaitaimi. Ioe, ta te alofa atu i le tou malosi. Usu le maumaga. Ioe. Fai, fai, fai le maumaga, fafai mai, ave talo faatau. Ioe, sau ma aufai o le togafai o le isi aiga faatau atu ai i lau faataugameamata. Maua mai le tupe. Ia, ua faatau na o sina pepa alaisa ma sina vaemoa a si au fanau. A ua ave uma le tupe o lona, ona o lou naunau e te fia alu i galuega faavaitaimi. Na le vili mai o le tagata taufaavalea ia e fia maua mai se tatou tai 500 e avatu ai lena tupe. E sau, u i lalo lou ao ae u i luga ou vae se i tulou. Maulu le po, fagota. Ioe, le malulu, le lava sau malologa, ona o le a? Ua e gaugau e te alu galuega faavaitaimi. Ae galo iā oe, o le tagata lea tou te feagai, a, ua pepe ai pasi faamalu i le tau faavaleaga. Ioe. Mea lea si ou atunuu pele, ia e le aoaia e lenei faatauvaa le tofa. Ae aua ne i seetia le malu o le tai taeao. Ioe. Tatou faatalitali le mafanafana o le tai o le auli. Ia ona tatou leai a ni upu faapea, lea ua faaopoopo atu ai ma ia upu. Ioe. Afai o le faapea mai le upu o le a si o tatou atunuu, aua e te seetia le malu o le tai taeao, lea la ou tago e faauma. Tatou talia le le mafanafana o le tai o le auli, le iloa pe te i ua feoloolo le tai taeao i le tai o le auli. Ioe, o le tulaga lena. Tatou ui lava tatou i auala o mea, pe tuai ae mautinoa. Na i lo lou gaugau e vave, vave na e oso le vaalele ma e alu, vave na fai pepa o si au fanau e liliu, a, lou mafaufau foi lele faapea e vave, vave i. Ae vifoga, oka ni tupe. Se vaai i le alu a le tau faavalea ua oo i nai faafeagaiga, tulou. Ua oo i nai faafeagaiga. A, ua oo i nai faafeagaiga le alu a le tau faavalea. Mamulu le 10,000 a le faifeau e oka ai le taavale. Ae mulimuli ane, fiu si faafeagaiga e faatali. Taito, io oe sole le vai le lagolago mai le atunuu ia au a le foi fai mai le ni kaiauli. Ioe, fai ua oo i nei faafeagaiga le le mafaufau. Ka ino i ino e. Ia, tatou te totoe a ia aoga. Aua ne i toe maʻimau ni tupe i na tagata e te le masani ai. Se i vagana se isi tou te tio tou te saofafai i totonu o se ofisa, saini lelei pepa, a, pa ai ma le sitampi i luga. Le mea foi lele le sitampi ai i luga o mea. A, ae aua ne i mafaufau e te fia vave alu, ae uma ifoga. Maʻimau tupe, maʻimau mea tuaolo, maʻimau luau, maʻimau palusami, maʻimau talo, maʻimau ia maualuga. Ua e vaai i le tele o mea ua maʻimau. Ia, o se tuualalo i si o tatou atunuu. Tatou apukipuki mai nai a tatou tupe e tausi ai o tatou aiga. Ae aua ne i sau le tagata taufaavalea, ui mai auala leaga, ia ma avatu ai, ma avatu ai. Ia a o le te usu le taeao, usu le auli, usu le po. Usu le taeao, usu le po. Sailiga o le seleni aua le tausiga o le aiga. Ioe. Outou o lo o faasauni e malaga mai, galuega faavaitaimi. Ioe, ia tatou pakipaki la ia, ia wanti la ia. Ia, malo le galulue. Ioe. A tou o mai nei, aua ne i vili mai se isi a kota, aemaise tupe a kota, ua iloa omai a outou o i tou aiga. Ae a ou leaga e fai faalelei atu outou ua iloa. Ia lelei, malo le galulue. Faafetai i le tou tausiaiga, faafetai i le tou alolofa i nai o taitoalua ma fanau. Malo foi ia te outou sa fai outou taitoalua i o. Ioe, fai lava. Ioe, fai lava se i maua outou e toeaiina. Ioe, o le tulaga lena, malo le galulue. Ia, a faapea o lea o le a sauni e malaga mai, se aua le inu. I e toe inu ifo foi i ina, loka atu ai oe. A o lea o le a e sauni e te sau. Ia, vaiaso fou lea e i ai malaga faaopoopo a Amerika Samoa, le tatou vaa, le vaa lea o le Lady Samoa 60. Ia, o le a malaga mai foi nai o tatou, o le a malaga mai foi nai o tatou aiga sa galulue i kamupani safuia i Amerika Samoa. Ioe, tautuana le pia. Onosai le fia tago o le ava se i oo mai Samoa, se i faaolatia mai fanua. Ioe, ae o le agaga ia o le faamalo, lava kota i se pusa pipi faamolemole. A kou o mai, a mai na o se luau pipi, ae o kou ma kou pusa pipi. Vaai se oso lelei mo le aiga. Ioe, vaai Amerika Samoa, na e manaia tulaga i mea taalo e faatau mai nai mea taalo ma nai fanau. Se na e manaia le vaa lalo e le tau fua ni kilo, e pule lava oe i lau uka e aumai. Ioe, ia, malaga mai asi nai aiga, ia toe foi, ia toe foi galuega. Ia, fai lelei mai ia tulaga e asi ai nai matua o lo o faamuli i Samoa nei. Fai mai se oso lelei mo nai fafine ma fanau. Ioe, fai mai se oso lelei. Ia e sau foi tuu le oso na o pepa lole i le fafine, ae ave le tupe ma le isi fafine. Na o le vevesi ai o fafine le mea. Aua ne i galo i le tatou atunuu, o le aso a taeao le fono. E fai fai lau tala lea ae ai ai lilo mai ava pe a sese le mea. Ioe, o O le aso, o le aso taeao le fono. Ioe, fono usu a le atunuu. Ioe, ia, tatou tapuaia. A, ia o tatou tapuaia fifilemu ia le fono usu a le Palemene o Samoa. A, ioe, manatu, a, alofa si ou uso, ia maua sina, sina ata mea taalo. A, o tagata nei, so le po le a le lelei, po le a le lelei o lau manava, so le o ke vaai atu loa i luga o le live, so le pei a, pei a o le opo au e Lusifelo. Ioe, le alofi Laulu. Ia, le mai le alofi ma ke feiloai Samoa, oi ka fiolai. Ioe, le moe lelei nei le faataliga atu o oe ua iloa le alofi. Ia, ia, tautai ae mai laia i galuega. Outou uma sa malaga i galuega i atunuu mamao. Lea ua faasauni e faaae o tatou tatou galuega i uta. Ia, omai fiafia. Tau faamamao lava le pia. O le pia ia o le mea mulimuli. Omai fiafia e talanoa ma aiga. Le tapuaiga a nai matua, o nai taitoalua ma fanau. Ia, tulaga lena. Ioe, vaai se mea i sese. Ioe, o outou foi i tou omai e le faia ni tou, ni tou siaki e le vevesi ai nei le siaki a le Fofoga Fetalai ma, ioe, ma le ae malo lava le galulue i nai uso, tuafafine, tinā, tamā. Ia, faamalo foi i nai a tatou paaga uma. Ia, e le faapito lau faamalo po o ai lava le Samoa lea ua toai taunuu i fanua. Ma o faasauni foi e omai e asi nai aiga i Samoa nei. Susu mai, tala mai ao. Ioe, welcome to Samoa. Ioe, susu mai, afifio mai, e molimauina le agalelei o le Atua i si o tatou atunuu o Samoa. Ioe, ma mea lea ta te pesepese atu ai ta ita ia. Ioe, omai, omai e fiafia faatasi ma o tatou aiga i Samoa nei. Ioe, o le tulaga lena. A tatou maua se Kerisimasi fiafia, tatou aulia atu le tausaga fou 2025 ma le manuia. Aua ne i faia mo se viiga o tatou, a ia foi lava le viiga i le Atua. Ioe, ia, le Fonousu a nai o tatou taitai, ia, tatou tatalo mo tatou taitai. Ioe, ia, le upu lava e masani ai, a, o manuia, a, o manuia o fea afua mai ai? Ia afua mai mauga manuia o Samoa. A, ae ia o tatou tatalo i le Agaga Paia o le Atua e musuia i latou o lo o taumafai lava a mauga tetele e aumai se manuia pe to se manuia mo le atunuu, ae o lo o taumafai lava e faafetonu ma faaleaga ia musuia e le Agaga Paia o le Atua, taitai nei, ina ia omai ia e lagolago le faigamalo. O lenei lava la uma atu lenei tausaga. La alu atu le tausaga mulimuli o le paeaiga, a o lenei lava e fai lava. Le a se filemu o i ai HRPP? Leai se mea. Support us at HRPP? Leai se filemu o tou faia. A, leai se filemu. Ia a filemu. O lenei lava tou te vevesi i le vaalele, lenei lava tou te vevesi i le Air New Zealand. Ioe, lenei lava tou te pisa i le tali a le Minisita o Galuega. Ioe. Ia, ua i ai foi nisi o le atunuu, a, ua ese foi le latou sau lea ua sau ai. A, lea ua omai e faalagi mai le Minisita o le a avea ma Palemia. Ia tuu lava i o tatou mafaufau ma o tatou loto. O le filifiliga lena, o le filifiliga a lo tatou Matai Sili. Aua ne i o tatou taua fua o le moa e le i fofoa. Ne i tau ifo e, a, e ono fuamoa, a e faapea mai e ono foi tamai moa, ae fofoa anega e ono tamai moa ma le tamai puaa. O le fesili, o fea le mea sau ai le tamai puaa? Ioe, aua. Se aua tatou te faapena. Aua ne i avea lou ita i le isi ou uso a lagolago ma mea o le a see ese ai. A, tuu pea tofiga a le Atua. A finagalo i ai le Atua, e faataunuu e le Atua. Ae a le finagalo i ai le Atua, o lena. Ioe, a le finagalo i ai le Atua, o le mea lena. Pei ona i ai le faiga palota o le 2021, e le i finagalo le Atua e toe fo'i mai Tuilaepa ma le HRPP. Ioe. E le i finagalo i ai le Atua. Fai mai le Atua, ua oo le taimi e malolo ai. Peitai, e le o mafai ona malolo. Ioe, ua uma pulu. Ioe, ua uma foi ma kini pulu. Ia, ua uma atu ai ma pepa o pulu. A o le a le mea lea ua sau? A, o le a le mea lea ua sau? Ia, o le a ua maua le mea foi lele ua kai le faga ae faapa le gutu. Pum! Ua pei o mea taalo a tamaiti. Ia, o le mea lena. Ua leai ma se pulu. A, ua le toe pa mai le faga ia i lona, i lona gutu sao, a ua faapa le gutu o le tagata soifua. Mafua mai i se a? Ua leai se pulu. Ua leai se oge. Ioe, ua leai se, ua leai se akini pulu. Ia o lena. Ioe, lo tatou atunuu, ia faifaimalie o tatou faiva. Lea ua tulata i le faaiuga o lenei tausaga, o le a faasauni foi e faamanatu le fanau mai o le pepe o le Kerisimasi, ia tatou faamanatu fiafia. Ia maua se viiga o le Atua, ia maua se fiafia i totonu o tatou aiga, ia ma faaauau pea le tatou mafutaga i le la foi tausaga o lumanai. Aua ne i galo le Fonousu a si o tatou atunuu, a le tatou Palemene taeao, ia, o le a mafai foi ona share atu le tatou fono, ia, ia manuia tele ia taualumaga o le fono a le Palemene. Manuia outou a le aiga Sa Levi, le tapuaiga o lo o faanonomanu aua se manuia o si o tatou atunuu atoa. Manuia outou matua, matutua o lo o faatasi i a tatou polokalame i aso faifaipea. Manuia outou tuafafine, o uso, o nai fanau. Ioe, ia maua se malosi o lenei faatauvaa e faaauau ai a tatou galuega. Manuia a tatou kamupani lagolagosua, le Aotearoa Fashion, a, ia, le Vaoto Valley Car Rental, le Grace Rental, aemaise ia o le tatou Major, e, ioe, le afioga i le Faaaloaloga ia Lupe Matasila Vaa ma si ona faletua ia Fuimaono Sufali ma le tatou motoga. Ia manuia lava tatou kamupani uma nei. Manuia outou uma lava mafuta mai lenei afiafi, ma outou o le a mulimuli mai moaina a tatou polokalame. Agalelei le Atua i faigamalologa o lenei afiafi mai Samoa nei, lalo o le faleoo, Kolokota, faasoifua ia. Manuia le po.